météores. Imiter des phares de Baudelaire. Hugo, monde farouche, étonnant de poésie, pour l'éteindre, la mer n'aurait pas assez d'eau. Prodigieux contraste, immense fantaisie, créant Esmeralda près de Quasimodo. Hugo, c'est le clairon gigantesque qui sonne, la fanfare du droit et de la liberté. Et ces vers, blancs chevaux que l'art caparaçonne, galopent dans la nuit du rêve illimité. Barbier, brasier lyrique où l'iambe s'allume, forge cyclopéenne et rugissante, enfer, où le métal rougi se tord sur une enclume, que martèlent sans fin des assommeurs de fer. Lamartine, Éden pur des harpes étranges, vibre si doucement dans un air embaumé, qu'on dirait un écho de la lyre des anges, tombé du haut du ciel sur le monde charmé. Alexandre Dumas, où les drames bouillonnent, phalanges de héros fiers comme des défis, vaste océan d'humour que les rires sillonnent, ô colosse, à quelle œuvre énorme tu suffis. Balzac, burin du siècle imprégné de névrose, qui, sur tous les métaux avec férocité, se condamne à graver des poèmes en prose où vibrent les sanglots de la modernité. Balzac, sombre théâtre où l'humanité joue, rue étrange où l'avare au bras de la catin passe, la boue au cœur et le phare sur la joue, suivi de l'adultère infâme et clandestin. Georges Sand, à jamais reine des bucoliques, musique des baisers d'une exquise longueur, clairière de l'extase où les mélancoliques ont se grisé d'amour, de vagues et de langueur. Musset, île de foi dans l'océan du doute, rêve d'amour éclos sur un corps acheté, poison délicieux qu'on aime et qu'on redoute, dans l'ivresse qu'il donne à de morosité. De Vigny, crépuscule automnal où l'on hume, le mystère des bois, où l'oiseau jase encore, et qu'attriste parfois au milieu de la brume, la fanfare plaintive et lointaine du corps. Gautier, ciseaux païens sculptant dans la matière, les glorieux contours d'un buste sans égal, palais de la couleur, où la nature entière rit sur des plafonds d'or embrumés d'idéal. Bouillet, ravin boisé dont le bruit vous enchante, savoureur d'exotisme et barde de magicien, qui dans un chatoiement d'escarboucles qui chantent, évoque tout un monde hanté diluvien. Flaubert, scalpel des sens et bistouri de l'âme, qui fouille l'être et sonde impitoyablement cette lubricité qui s'appelle la femme, et cette lâcheté qui s'appelle l'amant. Baudelaire, élixir de spleen et d'ironie, harem vertigineux des modernes sapho, bal sinistre où l'orchestre a des sons d'agonie, et que la mort traverse en agitant sa faux. Pierre Dupont, senteur, âme des sapinières, hymne des raisins mûrs et des jaunes épis, clair de lune irisant les flaques des marnières, package ensoleillé plein de bœufs accroupis. Barbet d'Aurevilly, c'est la plume effroyable, la plume qui fait peur au papier frémissant, car elle écrit les mots que lui dicte le diable, avec du vitriol, des larmes et du sang. Banville, bu son verre aux fauvettes et merles, chante avec tant d'art que plus d'un rossignol jalouse leur gosier d'où s'échappe en perles le lyrisme d'Orphée, l'entrain de Guignol. Et le comte de Lille, âme des pics farouches, contre qui vainement la foudre se rua, forêt vierge où se mêle au vol des oiseaux-mouches le remplement du tir et du serpent bois. Poète, vin du cœur, suprême friandise,
Je m'abreuve à longs traits de vos chères saveurs. La vie est un enfer où je m'emparadise, puisque je bois votre âme au sublime rêveur.